Silong itu bu. Oh, hei, kalah. Hei, Android. 10-15 आदमी अपने घर के बाहर खड़ा है ये फेसबुक लाइव कर दिया था कि 700 आदमी खड़ा है Lalu nijang karbianglong dak pelampi mate keroni toar krong pli mate caria lialong ladak kunat pendangan aning kipung karbiara datum pijar evekson nangji ko kacesong along dak nang barik lo lapen isi kilang dam nangji bangke ladak ajaho katuma bangke chin payasul hai hui otkrei pen setami ladak ke dodo lapen halapu parai bangke kelang tunangji bangke halapunat langik non halapu parai na bangso dolong along ladak raiko masai khetum sidak doik tiplo halapu parai ke kap ke dia jepan atema la bangso halapu parai bangke penangan ala biharia khetum halapu lapunat kar biatum keton pleng son thak thak selaputa keton dolasi nona bangke armu apai jumu lo la si armu apai jumu pena jokhlapu dig dagbang pensi lapu karbi tum bang pho tum phan pon pen halapu parai palang damlo bangkwan si do mahala biharia ke tum bang mate halapu dagla bijar long ke do ke tum bang sitami halapu nona bang ke armu apai jum heklo pura ladak pen monsam pen labang so kache song di padu panja pansi administration na pen police administration atum sitami kacingki pada ponik bom lo lasi ladak pen hala aja semeta bangke pijar la cuce junja kace songlong la hangar strike along ansi kapale je pansi ladak alang itum non penelo si kami hala puparai te mapanta kapapedam RJ pansi kacun ingri padopon la si kace song aradatum ing samjin pen ce song se plotang te jakong pen sitami pu angdeng sidu lichonda ko bat lemo mana kira yat naik kataasa